Ahee, namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst Channel. Yeah, of course namuntlha hi ta hi kha hi vulavula hi Xongi Rhangani loyi hi nga ta kha hi n'wi linka na Chavi, and then from there hi ta hi kha hi vulavula hi Gagash, and then of course hi ya hetelela hi GB the Caterpillar Man of War. Yeah, so ka siku namuntlha, of course, ra ti 5 ta June, as you can see, hi fike hi vona Xongi Rhangani a fika posta this post, a fika tsala ku Chavi CMC a lava ku sungula sweswiya swa yena no khoma ni kwinya, as you can see. So clip leyi ta yi pfula yi va yi kha yi lupa kwalano, as you can see, yi le ku lupeni ka the background. So loko hi langutisa kwala naswona ku they were too close, to be honest. I mean, like, they were just too close. So obviously, in a case yo fana leyi, hikuva ha swi tiva ku Xongi Rhangani a nga joyina Chavi CMC, swi clear ku Chavi CMC hi yena a nga tikuma like a ti tshinete ku hundza mpimo. Mani kuma yani mhaka ya kona. So swi ndlela na ku se a xela ku rhunga, swi ndlela ku Chavi CMC a la ku rhunga Xongi Rhangani hi ndlela yin'wani. So it's as if se a byela ku gangisa, se di khoma di ya yevula hi ndlela yin'wana. Swi very very clear kwala ngo ma swi vona. It was too much. Swo na yo yi va careful hey na ku these days se swi va nghene ngopfu swa vanhwanyana, swo la yi va careful swinene. Yeah, so and then from there ta kha hi ya ka Gagash. Yeah, so Gagash fika tsala this post, as you can see kwalano, hi ti 4 ta June. A fika tsala ku kwala tikamarini ta le 17 Lifestyles. Wait for the final product, as you can see. So oh, Gagash yi busy na thathwa swona kwalano. A ha ri busy swinene na yona, so I think swi kahle hi vheta hi ya ka the final product once. So from there ivi a hi nyika the final product, as you can see laha henhla la ku na video clip leyi nga ku tlangeni kwalaho. As you can see, swona ku hayi endleni a lion yo yaleyo kwala Mufasa. Oh, swi kahle. I mean, like, is improving na ku already ku already a na tattoo. Mi nga va ku close na yena, but mana ni swi vona ka tin'wana ta ti-images ku already had tattoos. So a endle yin'wana tattoo. Oh, swi kahle. I mean, like, ngo congratulations to him, hi ta ku yini hina. It's good. Yeah, so previous mi nga mi swi vona nga a hi endle video, of course, lama pele kha xi rhunga GP the Caterpillar strong. Swi ku va nun'wa no nun'wa. So of course GP the Caterpillar a vuya a respond, fika tsala this post la. A ku laha hi le makumu loko swi ya ka beef wa pengapenga le ka wa mitwa, as you can see, leswi GP the Caterpillar va fika ti kombisa swona. Mara to be honest, beef ya GP the Caterpillar ni hayi yo yi biwini, like no hlamuleka swi easy, to be honest, because a hi lolo ntiyiso ya sungula ku mapele like ku hlamula GP the Caterpillar. I think those are one of the issues. Hi ku GP the Caterpillar tlhela ti kombisa ku hi yena mapele a nga dyi vitana leyi, so timhaka ti tlhela ti dya yena mapele hi ndlela yin'wana. Even if a ku a dyi swi koti ku yimbelela, swi tlhela swi dya yena hi ku hi a nga dyi vitana leyi and stuff. So swa ku mhaka leyi xi njhani, vanhu va ngo ha mapele a nga ta hlamula, but beef leyi a yi hlamuleki hi ku like do you expose swo tala ngo i hlamula yi ku yini. Loko ri amukeza, subscribe, ta kombela mi tika subscribe. Sacanagem! Ah, gaúcho! What majangano Dorian?